Amadoda amakhulu asebandleni, ndibhala le ncwadi ndibhenela kuwo, haleluya, aphakathi kwenu, shepherd, haleluya, haleluya, waluseni umhlambi kaThixo. Haleluya. Sibulisa umama esangena nomntwana. Lithi iBhayibhile, uPetro ubhala lencwadi, ubhalela ibandla, uthi amadoda akhona aphakathi kwenu mayewaluse umhlambi kaThixo. Haleluya. Funda mama. Sifunde incwadi kaPetros oqala mama. Ba iBhayibhile iphethe. Haleluya. IsiXhosa kuyasiva kodwa. Haleluya. Funda ke mama. Nam kaloku ndikwayindoda enkulu. Uthi njengoba ndibhalela ndibhenela kuni, nam ndikwayiyo indoda enkulu. Ya. Futhi ndikwalingqina ngeembandezelo zikaKrestu. Izinto ezehlela uKrestu ndandikhona, ndilingqina, ndiyazazi into ezenzekayo. Amicima mama le mic yakho, amilayita mama icima. Ndiyazazi into ezenzekayo. Ndibhala le ncwadi ke ngoku, ndikhuthaza amadoda amakhulu. Ya. Kambe ke ndinaso nesabelo kubuqaqawuli obuza kuvela. Njengoba ndikhonzile uThixo, ndiyayazi uba ubuqaqawuli obuzayo, indlela endenze ngayo ndikhona emhlabeni, ndinesabelo. Haleluya. Noba ningakhala ixilongo ndisabhala le ncwadi, ndiyakhwalifaya ungena ezulwini. Ya, funda. Waluseni umhlambi kaThixo eniphakathi kwawo. Waluseni umhlambi kaThixo eniphakathi kwawo. Haleluya. Amadoda amakhulu aphakathi ebandleni, waluseni umhlambi kaThixo. Ya, funda. Lo msebenzi ke sanukuwenza kuba ninyanzelekile. Ningayenzi le nto ingathi ninyanzelwe. Ningayenzi le nto ingathi nithetnisiwe kwathiwa uba niyenzanga le nto nizawudutyulwa, niza, kodwa yenzeni le nto ngoba kutheni? Funda ma. Koko wenzeni nizimisele. Niwenze nizimisele. Haleluya. Niyazi uba ninesabelo kwiindawo zasemazulwini. Haleluya. Uyenze le nto ungayenzeli mntu, kodwa na ungayenzelwanga. Haleluya. Yabona wazi waqala ngathi unyanzelwe, wow, wabasengxakini kakhulu abantu. Nithi uba ndithini? He? Ngxolise ngibangxolisa, a ninyanzelwanga bangxolisa. Nyanzelwanga ngale nto endiyenzayo. Haleluya. Kodwa ndiyenza ndinejoy. Ndiyenza ndinothando. Ndiyenza ndiyazi uba le ntyetyembe lisezawudilika nanini na. Lithi izwi lenkosi sikhona esinye isakhiwo esingakhiwanga ngasakho, esikwindawo zasemazulwini. Elithi izwi lenkosi xa ithe yachithwa le ndlu, siyakhona abangcwele. Funda mama, sithandaze emqebini, sibuyele ekhaya. Ya. Koko wenzeni nizimisele njengoko noThixo ethanda njalo. Le nto yenzeni nizimisele ngoba uThixo uthanda kube njalo. Haleluya. Kodwa kangcono bandiyithethe mani le nto noba ibuhlungu nje, kodwa abantu namhlanje bahleli kabuhlungu emabandleni, behlaliswe ngamadoda angathi enyenzelwe, kodwa izwi lenkosi lithi yenzeni le nto ninothando. Haleluya. Funda baba, ndigqibezele. Sanukusebenza kuba nincwase inzuzo. Sanuyenza le nto ngoba nincwase inzuzo. Ngoba once wabuncwasa inzuzo, uzasuke ungayifumani le nto ufuna ukuthi uzayifumana, emveni koko ube mbanda kwaba bantu. Haleluya. Uzawuthi ujongile ubona uba, oh hayi, namhlanje baninzi, bagcwele, bangayikhupha i-20,000, bangayikhupha i-15,000. Unenzuzo, netarget yakho, yawuthi wangayifumani, yawuhleka eceleni lenkosi. Sanuyenza le nto nijonge inzuzo, kodwa yazini nesabelo kwiindawo zasemazulwini. Haleluya. Kade nje ngincokola nomnye umlungu izolo, ndiyakuzwa lo mlungu uba uyashumayela nje kakhulu. Haleluya. Uphathe eliphepha bendimbhalela lona, alifunda, aphinde alijonga, athi, "Oh, kanti ushumayela nini?" Ndaqonda uba, oh, uyabona, ubone uba ubonile uba ndibhalile phaa uba ndiyaphangela. Uthi, "Ushumayela leliphi ixesha?" Ndithi, "Hayi, ndiyashumayela, yeyona nto endiyenzayo ke leyo." Haleluya. Funda ke mama, sigqibezele, siyathandaza, sigqibezele. Koko sebenzani ngokuzinikela. Sebenzani ngokuzinikela. Yibona umuntu ngasekezinikele ngokwakakhompithi namntu. Haleluya. Uyenza nje qha. Haleluya. Uyahamba enkonzweni yakho. Yabona enkonzweni bakhona amadoda amakhulu apha ebandleni. Verse 3. Yeah. Sanukulawula ngegqudu. Sanulawula ngantoni? Ngegqudu. Ngegqudu. Sanulawula ngegqudu. Dibana abantu besengxakini boma, hey, uyabona? Uyabona? Haleluya. Ndingasuka endaweni makazuzu. Hey, kwakunzima kwenye indawo ndake ndaba kuyo. Noma kaJJ lo. Haleluya. Yona nto yayinhlupha kakhulu kuloo ndawo ndandikoma ndifuna ukukhonza. Hey, le ndoda hayi. Ayindazi noma kakhonza unyaka wonke singazwana amagama ethu apha. All year awudala kakhulu. Every day secaweni. Suyiwe kodwa ithi khona abantu abanye bendingabazi noba bavela abandazi noba ndidlani. Bakhupha imali, abandazi noba ndidlani. Haleluya. Sizakwazela ukudlala ungasazi noma singobani kwathini. Thina size apha kuba sijonge ngoba hayi size ecaweni ngosake sifumane uthando. Akho kwathando esibonayo lesifunwa imali qha. Haleluya. Imali wanini lizobanceda. That's why ikofuna incwadi yabaHebhere chapter number 13 verse number 5. Lithi ningabi ngabathandi bemali. Abantu basayinile ecebeni lenkosi kule mihla because bafuna imali. Akusenandaba nemiphefumulo yabantu, akusenandaba nokwenza kwabantu, akusashunyezwa mntu, kufuna imali. Kodwa lithi izwi lenkosi namhlanje, waluseni umhlambi kaThixo kungabi ngenzuzo embi. Funda mama, sithandaze. Gqibezela. Koko yibani ngumzekelo kuwo umhlambi. Yibani ngumzekelo. Monakali, yibani ngumzekelo. Ungathi monakali icawe ingena ngo-10 ufike ngo-10:30. Yiba ngumzekelo. Haleluya. Monakali ungathi kuyanikelwa gqiba unganikeli, ba ngumzekelo. Haleluya. Monakali ungathi abazalwane ube neskill, uyabona once wasebenzisa iskill zoshumayela. Ube lento ingekho ngaku uzohamba iku-expose uba umzenzisi kahle kahle lo. Haleluya. Andina wakathi ihamba iyakubona uba ubona ukuthi hey akagxili imikhwa wenza le wenza le kuthiwa ha utata ubantwana hayi wayifeyikha le ndawo. Yibani kumzekelo. Ningabantu abantu babazile ukudla gqibe kuyothenga amakhekhe eShoprite. Haleluya. Yibani ngumzekelo. Uya kuthi ke akufika umalusi omkhulu, Nkosi yami, nizuze isithsaba esinesidima. Nizuze isithsaba esinesidima. Wakufika umalusi omkhulu, khona isithsaba enizawuzuza, khona isithsaba esingenakonakala, khona izihlalo zegolide enawunyathela kuzo. Elithi izwi lenkosi, khona izinto zezulu ezijongayo. Shelf uzibona imikhele esizowongwa ngayo nosifika ekhaya. Haleluya. Usebenzi uyazi uba xa ndiyabhathela into endizozifumana ekhaya. Uthi noba uyayihlabelela ingoma uthi ndibona imiqhele kwizitrato zakho, uyibone nyhani loo nto leyo uba uyayibona ungazi. Haleluya. Khona isithaba endizawusifumana. Funda mama, gqibezela nje, thatha sibangaxabani. Funda mama. Esingasoze tshitshe. Esingasoze satshitsha. Nkosi. Verse 5. Kwangaloo ndlela ke nani bafana, Natso. walulameleni amadoda amakhulu. Walulameleni amadoda amakhulu. Amadoda amakhulu ebandleni anexanduva lokwalusa umhlambi. Kodwa nomhlambi unexanduva lokwenza. Haleluya. Waluseni umhlambi kaThixo. Niwuvelela. Ningumzekelo. Kodwa nani bafana, nani bandla linexanduva lokwenza. Haleluya. Funda mama, siphele sithandazeni. Xa ninonke ke ngoko yithani wambu ukuthobelana. Nithi wambu ukuthobelana. Haleluya. Unithobelane. Ipride ifuna uyeke ipride ibeke ecaleni. Ba uthi uyandazi nje mina. Uyandazi, uyandazi. Angalikhumbuza bona landwa khona. Uthi umzalwane. Haleluya. Kodwa lithi izinkosi nithi wambu ukuthobelana. Uthi sombona ubona hey ingathi khona umoya ubani khona ithile khona umyeke. Athi ngoba nyuka wehle wena. Haleluya. Ungathanda ukubonisa abantu mina ndenziwa njalo. Hey ndandimdwaba umuntu. Hayi ngumzalwane ngokuthi wambu ukuthobeka. Haleluya. Ngoba ndawasalonda ezweni bangcwele sisilwa nabantu. Sisemfazweni. Sisembusweni kaThixo. Asikwazi ukubeka izibhakele endlini kaThixo. Haleluya. Thobelane nithi wambu. Ukuthobelana lithi izwi lenkosi ke ozithobayo. Yawuphakanyisa. Oziphakamisayo. Yawuthotshwa. Haleluya. Funda mama, sithandaze emgqibeni. Kaloku uThixo ubachasile abo banekratshi. Ikratshi emzalwaneni alifuneki hlobo. Haleluya. Ubachasile abanekratshi. Haleluya. Uyazi ndake ndeva nje enye into, enye indoda makazuzu eyayikholwa isindisiwe inikezwe amandla uThixo. Lithi iBhayibhile lo ndoda leyo ulifunde kakuhle iBhayibhile ngoba amandla lana uyakwazi ukunikezwa amandla, unikezwa amandla empiliso, unikezwa amandla njalo njalo. Lithi le ndoda yayinikezwa amandla le indoda. Lithi likubotho abantu yagula ifika imbeke izandla phila. Haleluya. Yayinikeza amandla healing uThixo. Kodwa kwahambeka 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 yashenya ecebeni ngathi kayaphila ngendlela uThixo afuna ngayo. Haleluya. Lithi ke ngenye imini ihlele ethaveni le ndoda. Njengoba ihlele apha ethaveni ke kuyasela. Kwase kwagula umuntu apha ethaveni. Gula umuntu wayowa. Waxakeka abantu bothuka kwathiwa ye nangu ba ayamazi. Ba wayethi umuntu umbeke izandla. Hayi aphile njengona ngoku. Kodwa ngoku nanke emveni kwegapha kwakhe kuhleli ngapha kwe-Jack Daniel. Kwathiwa hey nangu uba waphakama nangu. Kodwa nangu umfundi waphakama. Waqonda uba hayi man. Ewe man ndenze kwenzeka indoda engiyibeka izandla. Lithi wahlabela ingoma. Wahlabela ingoma kwahlabela lephela yasethaveni nangu umuntu uyagula. Waphakama wahlabela ingoma esuse njalo. Wambeka izandla wathi egameni likaYesu. Wathi pha umuntu ngoko nangoko. Haleluya. Ngoba akaphiliswe uphila egameni likaYesu. Kodwa nayo into eyayithandayo ngale ndoda. Lithi noma wasekephilile umuntu, zange iphinde ihlale ngapha ya. Iqhubeke yenze lento iyenza, yabheka emnyango. Yafika endlini yayo, yanxiba, yathatha iBhayibhile, yabheka enkonzweni. Yafika yazelula izandla zayo, yathi ndizobuyela enkosini. Haleluya. Amandla kaThixo asekhona empilweni yam, kodwa indawo endikuyo nento endizenzayo azikho ecaleni lenkosi. Ndibuyela kuwe Bawo. Haleluya. Angaboni hayi ndisenza kwenzeke ezazi kuyi. Athi hayi ndiyakuhamba kusenje, hayi uThixo usenawo. Anandaba noba ndiyanxila, yee uzawuphelela phi? Gqibezela mama sithandaze. Kodwa unesisa kwabathobekileyo. Nesisa ikratya kalifuni kodwa kwabathobekileyo unesisa. Ya. Verse 6. Ya. Ngoko ke zithobeni phantsi kwesandla sikaThixo esinamandla. Zithobeni phantsi kwesandla sikaThixo esinamandla. Ya, qhubezela sithandaze. Yena ke uya kuniphakamisa ngexesha elifanelekileyo. Ye yawuniphakamisa uThixo ngexesha elifanelekileyo. Haleluya. UThixo uyakuniphakamisa ngexesha ekulinzi. Ithobeni nini. Haleluya. Khona amaxesha ke bangcwele. Ubone uba hayi Nkosi yam. Thene ngathi ndiyadeleleka nje. Haleluya. Khona isikhathi. Othi nxa ujongayo ubone uba inkosi yam noko. Umntwana lona for uba ngenza lento akayenzayo. Kodwa kuvuka izwi lithi ndithobeni. Khona amaxesha ubone uba inyama iyavuka ifunulwe physical kodwa umoya ophakathi uthi sithobe. Haleluya. Andenzanga nto. Lento imoshile lo. Andibenza hayi sithobe, sithobe. Haleluya. Funda ke mama sithandaze sigqibezele. Verse 7. Ayi bambe ke lo verse 7 bambe ngiyafunda. Ziphoseni kuye zonke iingxaki zenu. Ayi. Kaloku nguye onalosayo. Phoseni kubani na? Kuye iingxaki zenu. Funda verse 7 mtshana. Casting all your care upon him. Cast all yeah waphosa ikhona mali le virgin ndeyifunayo noma izibhalo ezigcwele ithi waphoseni kuye amaxhala wenu. Haleluya. Amaxhala wenu waphoseni kubawo. Haleluya. Verse 7. Yeah, funda. Lonke ixhala lenu liphoseni phezu kwakhe. Lonke ixhala lenu liphoseni phezu kwakhe. Athi selefika uSathane ekubuza imibuzo, uzawuthini ke ngoku? Uphapha gqithi wena, ubuyathini epasikeni, ubuyathini enkonzweni, ubuyathini endlini kaThixo, ubuyathini ethini? Yeyi, amaxhala wenu waphoseni kubawo. Phoseni kubawo. Haleluya. Waphoseni kubawo. Izilingo ziyavela abangcwele pheka umuntu wonke left right and center uvela le uvele le uvele le kodwa lithi izwi lenkosi amaxhala wenu waphoseni kubawo. Haleluya. Hey man kutheni nje ingathi hayibo namhlanje sibalapha enkonzweni kugcwale ukuthi qhu kungabikho nendawo kodwa ngomso sisale sibe yi4 ngalamini sibe yi20 ngalamini sibe yi50 ngalamini sibe yi10 hey amakhala wenu waphoseni kubawo. Haleluya. Yini sawuthini ngoku komke kumkeno zenalo keyboard loyo jomdala sawuthi ye amakhala wenu waphoseni kubawo. Ndiyahamba eWestern Cape ngoku ndiyophangela eJoburg, ndiyophangela e-Eastern Cape, ndiyophangela le izwi likaThixo xa likhona empilweni yakho amakhala wenu aphoseni kubawo. Haleluya. Ndiyenkonzweni abantwana bafuni kuya, ndiyenkonzweni utata akafuni kuya, ndiyenkonzweni umama akafuni kuya, ndiyenkonzweni kwenzeka leya, ndiyenkonzweni andisebenzi, ndiyenkonzweni yeyo amakhala wenu waphoseni kubawo. Haleluya. Ngoba yena uyawunikhathalela. Haleluya. Wesizawuhamba nje siye Old Song. Vunyelwa kuba uthwala. Uthi uba uthwala, hey mntakabonakala. Kaloku apha asikabi na keyboard player apha. Okoko sasizama sikabi naye, ndithi hayi sawuza naye tata. Siyeza ukhiwe player sawuza naye. Uthi uba umntu uyakwazi ifowuni, uthi uba umntu uzamthatha ngoba nathi asinaye nje. Ndithi bawo sawuba naye keyboard player beKapa. Uthi kaloku uZelanda akekho nje sawuthini bawo. Keyboard player sihamba naye utsona sizobabeka keyboard player. Amaxhala wenu waphoseni kuba. Ngoba ixhala ingozi bangcwele. Ixhala lileloyikisa afika usathana kuze imibuzo eminingi ye uzawuthini. Ndiyayiva yona ithethwa pha ngaphambili ngumonakalo. Uthetha kamandi uyithatha ezweni but usathana umile beka kwakho uba ye uzawuthini njengo uyagoduka apha enkonzweni. Lento sithetha bangaphambili umshumayeli ethetha izinto athi ikhona lenye ingxoxo eza noSathane. Haleluya. Ubuza imibuzo. Uthetha kamandi umshumayeli yena kodwa uzawuthini? Eh? Amakhala we waphoseni kubawo. Gqibezela ma verse 8. Verse 8. Yeah. Hlalani nithe qwa, nilumke. Kaloku ummangaleli wenu umtyholi ugquma njengengonyama. Ugquma njengengonyama uSathane. Lithi iBhayibhile walahlela ezantsi uSathane elahla ezulwini exabene noThixo njengoba wayefuna isihlalo esikhulu. Lithi walahlela ezantsi emhlabeni kwalandela izwi. Lathi ya kwakukhona ezantsi emhlabeni. Lithi ugquma njengengonyama. Ufuna nabani na angomqwengayo. Ndixelele ke ngobe khona umuntu nje ongakhonziyo, ongathandaziyo, ongathakathi. Uhleli nje emhlabeni uSathana bejikeleza. Udibana nomuntu esenza into akazange wayicinga uba angayenza. Xa umbuzayo ubungene yintoni bala lilinyembezi athandazi. Akazi nyani. Ngene nguSathana. Ugquma njengengonyama. Haleluya. Funda ke mama. Uyajikeleza uzingela umuntu angamqwengayo. Uyajikeleza. Wabuza umbuzo uThixo uvelaphi leSathana? Haleluya. Wathi nivele ngihamba hambeni. Nasekutshutsha-tshutsheni ihlabathi. Haleluya. Ngoba ubuyele ekhaya elitsha abesemfuleni abekwalanga abe-Eastern Cape ufuna nabani anokunkwengayo. Haleluya. Kodwa amaxhala wenu waphoseni kubawo. Gqibezela mama. Verse 9. Yeah. Yimani ningayexi elukholweni. Yimani ningayexi elukholweni. Noma sekuvela ntoni yimani elukholweni. Abe vela mama. Sengigqibile. Khumbulani ukuba namanye amakholwa athubeleza kwiimbandezelo ezikwanjalo apha emhlabeni. Akunguwe wedwa ongena engxakini. Umonakali neme ngaphambili eshumayela khona ingxaki ahlangabezana nazo. Haleluya. Wonke umntu kaThixo, umntwana kaThixo unayo i-challenge akafesana nayo. Hayi ngasevele ndiyam ndifane notata ubani bani, ndifane nobani bani. A-a. Yima emkholweni. Le ngxaki ukufeyisana nayo. UThixo uzoba nawe. Haleluya. Imali ningayinxi elikholweni. Gqibezela mama ipheli. Gqibezele sithanda senigqibile wena. Verse 10. Yeah. Kodwa ke emva kwezo mbandezelo zomzuzwana uThixo umthombo wesisa owanibizayo ngokumanywa kwenu noKristu khona ukuze nibe nenxaxheba kubuqaqawuli bakhe obungapheliyo uya kunihlaziya anomeleze anixhobise nime ngxishe. Emveni kwezibandezelo khona into eza kuzuza. Haleluya. Emveni kwale ntshutshiso yonke khona into enizazuza. Ngoba ngokuqhubeka kwakho abathi bengaboni abazalwane indlela oyiyo ngaphakathi bengayiboni bebona ududapha. Kodwa uThixo abone uba ngumntwana wami. Haleluya. Ufika inkonzo yosindiso ekhaya 1992. Tata engasindiswanga, mama engasindiswanga. Wabuya udadewethu esuke high school, umama kaAlathi esindisiwe. Ethi ngisindisiwe, isimo singehlanga. Haleluya. Umama kwakuthiwa uyathwasa unentwaso ke. Kwakufama wayeza uthwasa. Utata mane embuza njalo uba kanti igqirha solibonisiwe na ngoba funeka uliphuphe. Awunovela uthwase nje funeka uvuke uthi igqirha ngubani. Uthi utata ndiwilling uba ukuthwasisa ndibhatale zonke iindleko kodwa igqirha liza kuthwasisa ngubani. Akaliboni igqirha ulala every day uba ngase ngomso ndivuke ndilazi uba ngubani igqirha lam. Ndithe salinde uba mafike igqirha kwasuka fika uYesu. Wafika ethi usisi ndisindisiwe 1992. Wasuke naye wathi kunoba isimo endikuso mandithathe uYesu. Naye wazilahlela wathatha uYesu. Haleluya. Xa igqibayo utata uYesu wathi utata nokungamthatha lo Yesu lo. Kodwa icawe yalapha ekhaya yiMoravian Church. Sihambe eMoriva apha. Napha uYesu khona kulaa cawe. Wafumaniseka ngokuba ngokwingxaki lapho. Ile ngoba ethe sakhawuleza siyahamba. Ya. Verse 10. Kodwa ke emva kwezo mbandezelo zomzuzwana uThixo umthombo wesisa owanibizayo ngokumanywa kwenu noKristu khona ukuze nibe nenxaxheba kubuqaqawuli bakhe obungapheliyo uya kunihlaziya anomeleze Yawunihlaziya anomeleze. Anixhobise. Anixhobise. Nime ngxishi. Nime ngxishi. Yawunixhobisa nime ngxishi. Noba abantu bathetha bathini kodwa ukomba umsulwa unasazela. Haleluya. Nawe eswelekile kade. Unalanto ke mos yokuzilwa, yokuzilwa. Ufaka uzimpahla ezimnyama, omnye afake eziblue, omnye afake njalo njalo iyaxhomekeka ukuba uziliswe ngezinjani xa ubhujelwe indoda. Kodwa umbuzo engiye ndibe nawo mna ngothi kutheni ke nxa ubhubha umama indoda ingake ifake ngayo eziblue ezimnyama for 6 months nayo. Kwawuthiwa mbanda umuntu owumama yedwa. Bone nakubani ubhujelwe indoda. Haleluya. Mama ke nje besindisi wathi mama ke hayi mina khona nizayizila abantakwethu. Mashiya uzibhubhe. Haleluya. Haleluya. Ndizukwazi. Ngangithungele ukunithungela impahla ezimnyama. Haleluya. Ngoba bangcwele isazela sakho funeke sivume. Sibe clean, sibe clean qomba hayi akho ndizenzi ndizila kuba kutheni. Haleluya. Qhubeleka mama thandaza. Ngoba ye umbona umuntu uma hayi sithi bangcwele ningazili bakwenze kodwa ke ye umbona fike seyimbatshile seyitshintsha nekhala. Uboma seyikuthi hayi akazukhulula. Uboma hayibo. Yini inkosi yami inhlungu yantoni le? Yayiblu seyitshintsha seyimbatshile ngiseyebona nangubani uba inhlungu malanto. Haleluya. Haleluya. Umthanda umyeni wakho ubhubhile ubhubhile umbulala ukuhambile uhambile-ke nawe uzawuhamba ngenye imini. Uyibona indoda fika fika itakataka pha ibhujele indoda kodwa kodwa Thixo ngothiwa umuntu owumama. Ebeyawuthiwa mbhathwa ngetshala ufike sekegobile sekekhohoba seke wenze ntoni. Abulalanga mntu ngosifunda mama. Verse 11. Yeah. Kaloku akuye amandla ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Singavala amaBhayibheli wethu. Haleluya. Amadoda amakhulu makawalusa umhlaba. Ewuvelela ngamaxesha wonke. Ayenze lento engiyabonakala ayinganyanzelwanga muntu. Ayenze lento engumzekelo. Ayenze lento engejonganga embi. Haleluya. Kodwa ibandla likaThixo nalo linexanduva lokuphila ngokwezwi likaThixo lingabi nakatyi libe nokuthobeka. Haleluya. Now amaxhala wenuke niwaphose kuye ubawo. Haleluya. Izinto ezihlangabezana nazo seziphumile benkonzweni izikili worship team bemkile abazalwane icimile ikeyboard zithi gqi ingxaki kodwa uphose kubawo. Cela sime ngezinyawo. Amaxhala wenu. Waphoseni kubawo. Netha kunje ke bangcwele, sibuyele ekhaya. Siqala iveke entsha.